Hayibumbuzane suke hambahambeni asethuthashutsheni ihlaba kwakuthi umtholi ebonke uThixo ezulwini. Uyithola into loyithethayo hayibo into eyivelaphi le. Andike bagcwele siyamazi uSathana umuntu obhizi. Kalekile la ndoda le. Busy kakhulu uSathana. Ubhizi uthi ubhizi ukalekile man. Uzama ngandlela yonke ekhaya elitsha. Hallelujah. Yophi sonke mosibanga yophi noba ungabuza uJJ. Uzu Alatha, ubuzu iMelathi, ubuzu maKK. Leyo maKK mayibonge mzalwane. Ngibona ngoku andibone mzalwane wami ngiyaxolisa. Hallelujah. Hallelujah. Noba ungabuza abantu uzokuxelela uba uYophi ilandoda eBhayibhelini yayihamba nethuba. Asixelele ibali lakhe, alixelele ibali kaYophi. uYophi ngosiyaziyo. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa nami ndinendawo endizithandayo anovuyo phakula ncwadi kaYophi. Enye indawo endiyithandayo phakula ncwadi kaYophi la ndawo ethi uYophi wayeyindoda egqibeleleyo eyayityekayo ebubini ingayifuni into embi. Hallelujah. Hallelujah. Yayindoda eyayixhomekeke sisi kuThixo. Ukho yayindoda engayifuni into embi, engayifuni ihlobo, ingafuni ukumvisa kabuhlungu omnye umuntu. But lithi iBhayibhile noma kwakunjalo babanje meeting ngenye imini ezulwini. Lithi iBhayibhile uThixo wabiza icabinet yakhe. Uma mhlawumbe wayibeka idate namhlanje wathi kule veke ezayo ngolwesithathu ndicela yonke icabinet yami sibe ne-meeting. Xa beqalayo behlala phansi wangena uSathane e-athende lo mhlangano nayo. Hayibo umhlangano nxi ungena umtholo. Hallelujah. Lithi iBhayibhile wambuza uThixo uba Sathane uvelaphi? Uvelaphi na Sathane? Sathane wabhoxa uThixo ezulwini. Kanga ngobedelela ngomsilo omde. Hayi nanga unomsila nabantu kodwa ke sasike sibone mose encwadini kudala phike enziwe umsila enziwe impondo bonakala uba yinto embi kakhulu Sathane. Uthi livele hambahambeni nasethuthashutsheni ihlabathi. Lo tata lowo ngovumuntu ombuza nje umuntu hayi ubani uvelaphi? Vele hambahambeni nasethuthashutsheni ihlabathi. Akazi uba yinto kaSathane la kayithethayo. Hallelujah. Hallelujah. Hayibumbuzane suke hambahambeni asethuthashutsheni ihlabathi kwakuthi umtholi ebonke uThixo ezulwini. Uyithola into loyithethayo hayibo into eyivelaphi le. Andike bagcwele siyamazi uSathana umuntu obhizi. Kalekile la ndoda le. Busy kakhulu uSathana. Ubhizi uthi ubhizi ukalekile man. Uzama ngandlela yonke ekhaya elitsha ndifuna kufa abantu, ekhaya elitsha ndifuna kwenzekele eEastern Cape umuntu obhizizwe lonke ohamba entweni ezimbi kodwa ngalomini eve umhlangano ezulwini. Hallelujah. Washiya phansi yonke into athenda umhlangano ezulwini. Uvelaphi Sathane? Ehamba nasethuthashutsheni ihlabathi. Thixo hamba myeke waphinda umqondo uba uyaxoka lo. Ikhona lento imbeka apha. Wathi umkhonzi wami uYophi kwakuthutha konke ihlabathi uke wadibana na umgqalile na. Ithi impendulo kaMsoli imgqala ntoni? Ngoba kaloku uYophi umbiyele. Akho nto mayenza. One umsikelele. Two umbiyele. Uyabonakala uba kudala emzama.
kodwa akakwazi ukubenza nto ngoba uThixo umbiyela kumuntu wakhe bangcwele. Hallelujah. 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 Umkhulula ukuthi umuntu uThixo bona uba wenza ntoni ngoba uYobi akamkhonzi ngoba enemuntu. uYobi akamkhonzi ngoba ephangile. uYobi akamkhonzi ngoba enabantwana. Yeah. uYobi akamkhonzi ngoba etshatile. uYobi akamkhonzi ngoba kubonakala yonke into ihamba kakuhle, kodwa uYobi undikhonza ngoba ndinguThixo. Bona ukuthini ngaye. Hallelujah. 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 Ngena ufumana imessage.